kinnijäämisest. Jah. Nagu nii ma olen selline nagu natukene aeglane inimene ka, et toppama jäämisest, liiga kauaks püsima jäämisest, liiga kiiresti kiindumistest ja noh ja siis ei saagi nagu edasi minna õige hooga. Ja noh, mingisugustest asjadest jäävad nagu esemelised märgid ka alles. Kuna ma ikka väga palju valgun laiali emotsionaalselt, siis see näitus valgub ka. Ilmselt annab kõva selle spektri ka alla, et mis mu peas toimub. Mõned objektid, mõned fotod. Mõned on nagu lihtsalt olulised momentid, et noh, näiteks ma lõin haamriga vastu sõrme ja siis tõi pöidle küüs tuli ära ja siis ma käskisin korterikaaslasel pildistada, kuidas see tagasi kasvab. Sest on töö käed. Siis see on sellel hetkel keha ehe, see on märk sellest tegevusest, mis on seotud ehtekunstiga. Tegelikult ma ei taha ainult valu edasi anda. Pigem nagu, noh, nagu ka naerma ajada või küsimusi tekitada või... Kui ka mõni inimene avamisel tuleb ja räägib minuga, mõni inimene, keda ma ei tunne, siis see ongi juba korda läinud. Mulle tundub, et teine kord selles kõige väiksemas momentis, kõige väiksemas detailis on sama suur olulisus. Et see asja ei pea karjuma sulle näkkusta, võib ainult nagu väike kivi kinga sees häirib ka samamoodi. See ei pea mingile rahnule otsa jooksma. Minu arust ma ikkagi olen ehtekunstnik. Noh, paperid on käes ju, nad ei oleks lasnud mul lõpetada muidu. Ma nagu väga palju ei armasta enda peale mingid vidinaid riputada ja minu arust on nagu natuke naljakas ka, et kui on ainuke ilus olemise variant on siis, kui kellegi teise poolt midagi tehtud on külge riputatud. Nagu jõulupuu. Et siis võiks pigem olla nagu inimene aus või puhas või ehe ja noh, siis on see ju ehte näitus. Ehe on keha lähedal. Ta mõjutab mingil kujul keha. Mind huvitab näiteks palju rohkem see, et mis võiks olla rippuva kõrvarõnga lubatud maksimaalne kaal. Kui see, et kui ilus see asi on. Et mis ta kehaga teeb, kas ta venitab kõrva, kas ta vajutab kuhugile peale niimoodi, et pärast on raske, kas sa mõtled päeva lõpus, et kui tore, saan kõik oma sõrmused sõrmest ära võtta. Ja noh, kuna mind huvitavad hästi paljude erinevate kultuuriruumide abielus naiste tähistajad, siis noh, minu jaoks tänu sellele laieneb ka ehtekunst. Et kui üks abielus naise tähistajatest on see, et juuksed lõigatakse enne tämu pähe panemist maha, siis on poisi pea ka ehe, mida abielus naine kannab. Minu jaoks ehtekunst on ka nagu minu enda seisukohalt ise enese välja kandmine, ise selleks nagu ehteks muutumine, et siis mulle enda arme välja kanda on palju huvitavam ja palju olulisem kui kellegi teise asju. Ainus, mis mulle oli oluline, et ma saaks seda ruumi puhastada, et ma saaks seda pesta, et ma saaks selle ruumi piires teha nii palju, kui ma tunnen, et see on minu poolt võimalik. Mul ei olnud oluline värvida seinu üle või teha midagi suurt või teha nagu selles keskkonnas ja siis see hakkab nagu, et see ei ole minu mono etteaste, see on nagu selline natuke mingi duett minu ja ruumi vahel või.